Son bann souvenir lé la, pozé su la tab. Brigitte lé institutris a la retrèt. Dan son lépok, té di pa ankor profésèr dé zékol. Son promié lané, li lété mafat, li lavé 21 an. Le premier jour, c'était un peu, ben, le hoho, quoi, parce que ou ariv, ou koné pa pèrsone. C'était la première fois, mi té fé in marsh a pié pou ariv dan mar-la. Le tan lété pa sa, brouyar, la pli. Épi ou ariv, ou trouv in ti lékol. A lépok, navé poin léléktrisité, navé poin rien, koi. Navé ékléré la bouji. Donk, promié shok, ou ariv, épi, ben, le landemin matin, ou pran out pos, é ou voi une dizaine de marmay, c'est de tout âge, disons 3 ans jusqu'à, ben, 13, 14 ans. Tout lé dan la mèm klas ? Tout lé dan la mèm klas. Shoz ki lété pa fasil, parske avoir 13 marmay, 13 nivo. Apré, li la ni fé lékol Tan-Rouj é Guillaume, Saint-Paul. Èk li, marmay té pé koz kréol konm fransé. Le matin, kan lé zanfan i arivé, sété zot débalaz, zot véku azot, avèk zot lang, sétadir ke avèk zot mo, zot prop mo. Zot i shèrsh pa dir moi, je, sété zot prop mo zot i itilizé pou rakont sak zot la vi, sak zot la fé. É apré, pti a pti, mi di azot, bon, ben, maintenant, il y a cette façon de dire, mais il y a une autre aussi façon de dire, c'est le français. Le kréol té poz pa problèm non pli dan son lépok. Émilienne i abit Bastèr, li la parti lékol dan lé zané 50. Poin foto, mé son souvenir lé intak dan son tèt. Le gran matin, sa la, sa lavé poin sa, in. Sa nou lavé vié ti linz, linz rabann, ou la konèt ou, madam ? Pa konèt ou. Mé nou la mèt linz rabann, nou. É ti kilot té toil ékri. Dé bouton la, dé bouton dèrièr, momon té fé sa. Ti bavwar anlèr. A pié ! É poin sabat, é poin soulié, é poin rien, sa, in. Li la pa rès lontan su le bor lékol, li la kité, li lavé 10 an. La nou plèr, momon, ben nou va lékol, li di, non, alé travay. Koup kann, graté, lèv la pay, mèt langré, plant mayi, kas mayi, é nou la fé nou sa, in. Ah, ou té èm lékol ? Ah ben oui, lékol nou té aprann, té, ah, koman la di, ma lavé poin lé stilo, é poin isi, ba lavé kréyon, falé nou sa ma bordmèr laba. Rap sa ? Koman i apèl ankor sa ? Ah, li mèm, Koko, koné mèm ou. Lavé li son bann gran kréyon. Son bann gran pik la, oui, gran pik, in. Té sava an téras, té port in ponyé pou nou gingn ékri. Apré, kan ou fine ékri, amas sa, in, la ni amas sa dan bwat zalimèt. Pou pa marmay i vol. Apré, lavé la kantine ? Ah oui ! É lavé poin, kosa nou té manz, koné mayi kasé, oh ? Nou té manz mayi, ladan lavé sining. Gro pwa. Ou la manz sa, oh ? Ou la manzé, oh ? Sé gro pwa, mi koné. Mé gro pwa, ou koné, ben, ou la manz ali, ou, èk la grès bèf. Non. Ou la manzé, oh, ben, ma manzé, mon koukou. 4 èr la, la klosh i sonn, kouloukou, kouloukou. Ala, nou sort, nou mont, nou kaz. Kan mi ariv èk mon ti tant si mon zépol. Bonjour, momon. Di, bonjour, mon zanfan. Zot la bien aprann lékol ? Mi di, oui, momon. É zot na travay lékol ? Oui, momon. Ben, zot fé zot travay lékol. Apré, zot koné na dolo pou ésaroyé. Mi di, dolo, momon, ah, nou lé fatigé, nou. Ah non, pou sa bouk dan la min, koko. Ah, moul kafé, baba. Èk la lanp, la lanp, ou tourn kan ou lèv le matin, sa lé noir avèk la fimé. Ah, ou ri, ou. Zordi, Émilienne la kuizine pou son fami in kari an souvenir du bon vié tan. Kat-kat maniok, maniok dann pwa ke li la aprann fé kan li té pti. Kom li pa parti loin lékol, Émilienne i regrèt rien. Tout son savoir zordi li doi a in profésèr, le méyèr selon li, son momon. Zordi, a son tour, li ansègn a son manièr sat li koné. Lé bon ? Eh, lé bon, momon ?